Buktian lambian lamun lebaran nggih. Kire-kire mbe lueqan dengan takbir dan dengan peruni mercon? Lueqan dengan peruni mercon. Berarti itu tidak mengambil apa yang datang dari Rasul. Ndeq bait Nabi saq datang leq Rasul. Sementara dalam Al-Quran Allah manik, "Wa ma atakumur rasul fakhudhuh," manik Allah. Lamun napi saq datang leq Rasul niki surut bang. "Wa ma nahakum anhu fantahu," napi saq tebalaq ya tinggalang. Ye saq mule entan dengan irup, dengan saq beriman. Sengaq Allah Taala bemanik dalam Al-Quran, "Udkhulu fis silmi kaffah," manik Allah. Lamun tuah tame jok dalam Islam niki ada tame secara menyeluruh, secara kaffah. Napi secara kaffah niki? Arti imtisalu awamirihi wajtinabu nawahi. Gaweq napi saq tesuruq, tinggalang napi saq telah tebalaq. Ye aran dengan tame jok kaffah. Berarti lamun masih araq mut gaweq saq halal, araq mut pecampur-campur saq ndeq kanggo masih, ndeqman secara kaffah tetame aran. Hadirin hadirat jamaah sekalian, bagian yang kedua leq sembahyang sunat saq bedue waktu, bahwa ma tusannu fil jamaah, yaitu sembahyang sunat saq tesunat tegaweq secara berjamaah. Napi niki? Sholatul idain, sembahyang dua hari raya, al asghar wal akbar. Wa hiya min khasais hazil ummah. Nah, jari sembahyang hari raya niki merupakan kekhususiahan khusus untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeqn mauq tebeng laeq dengan laeq jari lebaran sembahyang hari raya. Jari tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaq lueq kekhususan-kekhususan. Di antara seluruh mukjizat para nabi, para rasul, ndeqn temun siq umat. Lamun tiang pelungguh sami, ye mut temun, yaitu Al-Quranul Karim. Begitu juga di dalam Al-Quranul Karim tercerita tentang perjalanan nabi laeq. Nabi laeq no tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun terkena musibah ndeqn tebeng ucapan innalillah. Lamun tiang pelungguh sami sebagai umat Nabi Muhammad khusus ya, ucapan tarji tatkala terkena musibah, musibah napi pun bentuk nggih. Ndeqn harus dengan mati doang, belanturan atau telang di bande, kedantuk masih musibah aran. Tesuruq ucap innalillah. Jari tatkala kedantuk atau piring embelah, misal nggih, geriq siq anak, kepak anak, jari seakan-akan ndeq meride. Sengaq kembe base Sayyidina Ali, "In sabirta jarat alail maqadir," timaq ane masabar, geriq piring, embelah piring emdi. Jarat alaihil maqadir, tetap takdir akan berjalan, wa anta ma'jur, laguq mauq pahale. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sengaq tulak, napi leq tulak? Sesuatu yang bersifat baru pasti ada awal, ada akhir. Pokok saq bersifat baru, ya araq awal, araq akhir. Seandainya araq awal, araq akhir, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun saq araq leq tiang pelungguh sami niki jaq araq awal, araq akhir, pasti wah araq taoq berakhir. Nah, tatkala geriq, misal anak, ndeq empuk anak. Nggih. Sengaq timaq mempuk kan maraq niniq apa sopoq apa piring nu malik. Yang tetap maraq be, ndeqm tonyaq unin laguq bermentan mau mulai waye takdir Allah ya ampun, sambut kene innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Anak lemaq jaq ape kantan base. Ni mun bin pepek anak kan bin piring toq belah ni. Nggih, mau ape kene mau pepek anak kan? Dia narik kan? Wa in sabirta, bahasa Sayyidina Ali, lamun sabar, jarat alail maqadir, tetap ama berjalan takdir nu. Ini apa sambung soal piring nu. Laguq wa anta ma'jur, mauq pahale beleq. Nggih. Laguq wa in jazita, lamun nyempate anak mempepek misal. Jarat alail maqadir, tetap kena berlaku anu niki takdir niki dina ini sambung diri piring no. Mun wah pelang-pelang wandi. Wa anta ma'zur, laguq lamun ndeq sabar jaq dose maut. Ni lanturan engan kedantuk siq batu, batu macem mun sempataq batu. Batu sempataq. Perhatikan ndeq sabar, ini takdir ujian dari, tuji dari yang paling kecil sampai sebeleq siq Allah Taala. Apakah tiang pelungguh sami tao bersabar atau Jari ucapan innalillah niki merupakan kehususiahan juga untuk tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq tebeng dengan lain. Ketika saq tebaraq entan tematiq Nabi Yusuf, napi jari ungkapan Nabi Yakub alaihissalam tatkala tebaraq kene Nabi Yusuf mati? Ungkapan adalah, "Ya asapa bi Yusuf." Duhai dukacita dengan Nabi Yusuf. Aran Nabi Yusuf nggih beripi laeq sendem masing koceq beripi. "Inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Eh Bapaq, basen, beripi ku bian tan bulan bintang 11 sujud juk aku. Ye basen. Napi basen Bapaq? "Ya bunayya," oh gamaq anak, basen kene Nabi yo, "la taqsus ru'yaka ala ikhwatik." Ndeq cerita-ritaan ipim te juk semeton, "fayakidu laka kaida," laun lel tepeluk tepedaya amun ni. Ya teluna, teluna ati. Nah, jari wan taq wikan tan. Walhal niki kan sekeq papuq. Inaqan Nabi Yus, inaqan Yahuda Semaun Lawi niki semeton ni siq Rahil. Tatkala Rahil mati, merariq kance sopoq dengan nine, malik kan mauq due. Jari siwaq. Nggih. Maun pituq eleq inaqan, eleq inaq sai Rahil, eleq kakaq Rahil saq paling beleqen. Mati Rahil, anu, mati inaqan Yahuda Semaun, merariqen malik maun bije due. Jari siwaq. Malik terus mati no, merariq kance Rahil malik semeton isiq inaqan Yahuda. Maun due. Yusuf dait Bunyamin. Daka menurut telun ati, sipat telun, napi base, "Fasabrun jamil." Ah, sabar paling solah. Paling solah. Nah, niki ruen. Jari dalam Al-Quran nu teceritaan. Ye ampun manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena Al-Quran itu kitab saq paling mulie, mukjizat Nabi saq paling mulie saq baun temu siq umat. Ampun mulie tiang pelungguh sami, sehingga saq dapet turun nang Al-Quran sebagai kitab. Malaikat Jibril mulie gara-gara napi? Gara-gara saq ye jari jauq Al-Quran. Turun juk Nabi saq paling mulie. Nggih, sebagai mukjizat Nabi saq paling mulie. Kemudian malik turun juk umat saq paling mulie. Nah, ye ampun Al-Quran seno, "Man ja'alal Qur'an amamahu qadahu ilal jannah." Sai-sai piaq Al-Quran leq julun sebagai imam, nggih, sebagai napi saq gawe niki berlandaskan Al-Quran dan hadis Nabi, ye mut pejulu, julu ndeq karena nak ndeq untuk penjulu nafsu. Qadahu ilal jannah. Ye ya jari jauq jauq dalam surga. Lantaran napi manik bagi manik Allah dalam Al-Quran, saq perintah tiang pelungguh sami turut Nabi dalam Al-Quran, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhu, wa ma nahakum anhu fantahu." Napi saq teperintah siq Allah Taala niki, napi saq dateng leq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakhudhu, pade baiten, ye tegel, ye turut, laguq "wa ma nahakum anhu fantahu." Dait napi saq telarang siq Allah subhanahu, siq Nabi Muhammad, tinggalkan. Nah, ye manik baginda, manik Allah dalam Al-Quran, saq perintah tiang pelungguh sami, ade saq turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Make, mangkin lamun tiang pelungguh sami mengaku bahwa turut Al-Quran, turut baginda Nabi, cangkangan juk baginda Nabi, laguq metemuri napi saq araq dalam Al-Quran, ndeq piaq Al-Quran jari leq julu, Ambil contoh mangkin. Contoh mangkin leq akhir zaman ni jauq penoq laloq. Nggih, ape contoh? Di mana-mana ni selapuq angkat bengingke. Bang mekar ape aran. Wah menjalar. Nggih, wah tetu no, tetu no, ni ndeqman ketuan no, tetu ni jama bini. Nggih, ie wah jari bukti no dengan no ndeq entur koroq Al-Qur'an leq julu. Berarti wa man ja'alal Qur'an wara'a zahri, sai-sai kolo Qur'an leq murid, saqahu ilan nar. Ie jari seret tame dalam nerake. Lamun piaq Qur'an leq julu, contoh dalam hadis Nabi tersebut, nggih, napi manik baginda Nabi, "Al-fakhizain minal aurah." Due impung seno adalah aurat. Nah, ni mengaku cinte jok Rasul, sementare dengan cinte, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni," manik Allah, "Lamun kangen aku, Allah Taala kangen, turut caren ke aku," manik Nabi. Napi manik Allah dalam Al-Qur'an, saq perintah tiang pelungguh sami, manik Allah Taala saq baruq, "Wa ma atakumur rasul fakhudhu." Napi saq dateng leq Rasul, nu pade baiten. Pade jauq, pade tegel. Ie turut manik Allah. Laguq nani napi manik Nabi? "Al-fakhizain minal aurah." Impung itu seduan termasuk jari aurat. Laguq berembe ruen masyarakat coba mangkin bije-bije coba beleq-beleq niki. Ni naraq ndeq beselane konteq. Nggih. Naraq ndeq beselane konteq. Timaq baraq masih nini sadu siq perasaan. Nggih, ni sadu. Nah, mangkin bukti mangkin manik Allah Subhanahu wa Taala, "Wala tabdzir tabdzira," manik Allah. Nah, "Innal mubadzdzirin kana ikhwana syayatin." Saq mubadzir, artine saq edaq-edaq bedoe bande niki adalah pegawean haram. Dan pegawean anu mubazir niki adalah dengan saq gaweq mubazir niki adalah semeton setan, manik Allah Taala. Laguq buktikan lamun bian lamun lebaran. Buktian lamun bian lamun lebaran, nggih. Kire-kire mbe lueqan dengan takbir dan dengan peruni mercon? Lueqan dengan peruni mercon. Berarti itu tidak mengambil apa yang datang dari Rasul. Ndeq bait napi saq dateng leq Rasul. Sementare dalam Al-Qur'an Allah manik, "Wa ma atakumur rasul fakhudhuh," manik Allah. Lamun napi saq dateng leq Rasul niki surut ba, "Wa ma nahakum anhu fantahu," napi saq tebalaq, ye tinggalang, ye saq mule entan dengan irup, dengan saq beriman. Sengaq Allah Taala bemanik dalam Al-Qur'an, "Udkhulu fis silmi kaffah," manik Allah. Lamun wah tame jok dalam Islam niki arti tame secara menyeluruh, secara kaffah. Napi secara kaffah niki? Arti imtisalu awamirihi wajtinabu nawahi. Gaweq napi saq tesuruq, tinggalang napi saq tebalaq. Ie aran dengan tame jok kaffah. Berarti lamun masih araq mut gaweq saq halal, araq mut pecampur-campur saq ndeq kanggo masih, ndeqman secara kaffah tetame aran. Nah, ie tesuruq dalam Al-Qur'an. Hadirin jamaah sekalian, jari hari raya itu merupakan due hari raya niki kekhususan untuk tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khusus. Ndeqn dengan mame doang, nine maupun mame. Kama tusra'u sholatul idil mar'ah wal musafir was shaghir. Maraq entan saq tesyariatang sembahyang hari raye. Ndeq dengan mame doang, lil mar'ati, dengan nine, wal musafir, dengan musafir, was shaghir, dengan shaghir, li ghairil haj. Selain dari dengan saq kenyeke gawe haji. Lamun ndeq gawe haji, jaq ndeq tesunatang. Nggih, berarti sunat. Li ghairil haj. Amma huwa fatusannu laha furoda. Ndeq tesunatang berjamaah lamun dengan haji. Sunat sembahyang mesaq-mesaq tutu jalan, oh, taoqn nggih. Aran kenyeken sibuk isiq pelaksanaan ibadah. Mungkin kenyeken gawe wajib haji ento melontar jumrah Aqabah. Kelemaq niki nggih. Aneh, ndeqman. Iye wah kelemaq hari raye niki. Kenyeken melontar jumrah Aqabah. Nggih. Galing-galing. Kan malem mele tame waktu. Pade entan tame waktu kance mabit Musdalifah. Ie dateng to Musdalifah, terus ie ampun lalo bait batu. berjalan cepat di Wadi Musir, kemudian terus bait batu, tantame waktu melontar tengah malam, laguq paling afdol kelemaq-lemaq waktu duha. Nggih paling afdol. Taun tutuq waktu sampai tanggal 13 hari tasyrik. Nggih batas waktu. Laguq paling afdol gaweq terus, nggih. Namun ie ampun ndeq tesunatang dengan haji nu berjamaah, nggih. Jari sembahyang mesaq-mesaq. Yen tan sembahyang hari raye. Wa salatul idain sunnatun muakkadah. Sembahyang sunat hari raye sangat tetuntut. Nggih, termasuk dengan nine, dengan musafir, kanak koceq. Bahkan wa tahdurul mar'atu salatul id wa khutbatiha. Dengan nine tesuruh hadir kalau hari raye dengan khutbah, takbir, doa, fiha hatta walau kanat haidon, walaupun kenyeken haid. Kenyeken haid masih laloq, laguq ndeqne sembahyang jaq. Mbe tane tokol, to leq duah-duah tetokol. Adeq saq mauq takbir, adeq saq mauq bedoe, adeq mauq dengan khutbah. Jangke-jangke dengan nine masih kenyeken haid, tesunatang. Mbe, sunat napi? Tesunatang saran lalo hari raye, walaupun ndeqne sembahyang jaq. Haram laun sembahyang timan haid ni kanggo. Haram hukum dengan sembahyang kenyeken haid. Nah, jari tesunatang walaupun dengan nine. Napi jari dalil? Jari dalil, lamma rawat Ummu Atiyah Al-Ansariyah radhiyallahu ta'ala anha. Lima ruwiyat an Ummu Atiyah Al-Ansariyah radhiyallahu ta'ala anha. Jari bagi hadis yang diriwayatkan oleh Ummu Atiyah aran dengan Ansor, nggih. Qalat kunna nu'maru an nakhruja yaumal id hatta nakhrujal bikri min khadriha hatta takhrujal haid. Jari manik baginda Nabi, basen Ummu Atiyah, bahwa aku laeq teperentah lalo milu sugul hari raye. Jangke-jangke dengan-dengan haid masih teperentah siq baginda Nabi. Fayakunna khalfan nas, laguq tumudi tentaoq. Dendeq tae jok masjid janggi, ning kanggo tokol dengan haid leq leq-leqan no wah taoq. Lamun milu, nggih, lalo kenyeken haid. Niki ruang kepentingan searan sembahyang hari yang walaupun kenyeket haid masih tesunatang gaweq searan hari. Jadi hadirin jamaah sekalian, begitu juga kembali saq baruq, bahwa satu kelebihan saq tican umat Nabi Muhammad, hari raye khusus. Kemudian dilipatgandakan amal masih khusus untuk umat Nabi Muhammad. Saq ndeq tebeng dengan laeq. Fasayyi'atu indahu bil misli wal hasanatu du'ifat bil fadli. Kelengeqan mun gaweq siq umat Nabi Muhammad, tebeng setimpal, sekeq tebales sekeq. Laguq de apik lamun bulan Rajab, Syaban, Ramadan, jaq bede, nggih. Ramadan tegawe dose sekeq jaq 1000 nilai. Maraq ntan 1000 nilai ibadah salah selain. Kemudian, wal hasanat, lamun kebaikan, du'ifat bil fadli, telipat gandang karena karunia Allah. Napi hikmah? Wal hikmatu tad'iful a'mal li hadhil ummah. Manik baginda Nabi, hikmah tiang pelungguh sami saq tican karunia telipat gandang amal siq Allah Subhanahu wa Ta'ala dilihat dari tiga segi. Pertama, li'anna a'maru ummati qasiratun. Wa ummatus salifah tawilatun. Sengaq umur-umur tiang pelungguh sami umur rare konteq, umur tinggi. Antare 60, 70 jaq, wah siap-siap, wah panen. Siap-siap tak kembali ni. Ye umur. Lamun dengan laeq mun masih 400 umur masih terune. Berembe rue dengan laeq nundi? Berembe kepelih ndah. 400 coba masih terune. Maraq sopoq waktu Nabi Musa dateng. Ngelining ke malam Nabi Musa. Mun dengah dengan toaq nangis-nangis ke malam. Mun terus lalu suruq tidur kan. Coq tertidur kan. Ternyate dengan toaq no kenceng tangis anak. Mun tame Nabi Musa. Engkah nangis kembe unin mun sepataq Nabi Musa. Am kembe kem sili dengan toaq unin tekan. Entah nangan aku kembe munin anak mate unin pire umur 80 taun masih koceq. Anak kan masih 80 taun. Mun tiang pelungguh 80 taun wah nyusur. Wah nyusur. La ilaha illallah. Jari, iye ampun lipat gandang tiang pelungguh sami sengan umur di kontek-kontek. Nggih. Nah, iye sebab lipat gandang. Saq kedue, li'anna darajatil jannah, karena derajat-derajat surga itu la yanalu illa li ibadatin khalisin. Derajat surga seno tidak akan bisa diraih, ndeq taq bau capin saran derajat surga seno, melainkan dengan ibadah yang kholis, yang bersih 100%. Ndeq naraq angen juk tutuq khusyuk 100%, sementare tiang pelungguh sami tao khusyuk. Kire-kire mbe engkah musuh. Wah, lamun kehusuan tiang pelungguh jabari sami jaq ndeq eneq. Napi aran saq araq berat. Nani wah mupuq doang, bareh mokep, wah tetulin angen teh. Ampoq mupuq, ndeqman ujan, wah tao. Cume nokep, wah tulin angen teh. Muq saq aran khusyuk ni sulit. Sayyidina Ali ye paling totos dengan khusyuk nggih. Berembe ntan khusyuk Sayyidina Ali? Ntan khusyuk Sayyidina Ali niki lamun tetonjok siq paku mun tecabut niki paleng. Lamun kenyeken sadar, mun kenyeken sembahyang, tona tecabut jaq, ndeq taon. Hai tie gawe kelueq kance mune, wah cabut am paku harus tetonjok kenu ni. Alhamdulillah base. Ndeq taon. Dah kamu tetes si Nabi laeq. Aneh sai saq tao sembahyang khusyuk due rakaat tekebeng surban base Nabi. Ndeq beng baraqan ijo be anu bereng. Mun terus mun tipaq sembahyang Sayyidina Ali mesaqan sanggup. Khusyuk memang 100%. Aku karing salam. Hak beaq, anu, habiru bait barang apa, hai ijo bait atau bereng lain angen. Nggih. Nah, iye ampun demen salam. Bau khusyuk 100% Ali base Rasulullah. Maaf ya Rasul, ndeq sanggup base. Dateng angen ndeq sampe ye bait bareng. Nah, niki ruan karing tiang pelungguh sami nggih. Nah, iye ampun derajat surge no ndeqn bau nggih teraih isiq ibadah saq ndeq araq campur entat ndeq khusyuk. Laguq dengan karunia Allah tica saq lipat ganden amal niki, iye jalan tao raih derajat-derajat, alhamdulillah untung ngajari umat Nabi Muhammad nggih. Iye jalan tao raih saran derajat-derajat surge. Saq ketelun malik. Saq ketelun adalah wa innal khusama, dengan-dengan saq kance bemasalah niki lemaq, pasti ni yaq terutuk napi saq wah gaweq leq dunie, entat saq zalimin. Side laeq unin, baruq wah liwat unin, mem koekak, mem parak milik semame muni. Misal, nggih. Karena dose masih no. Araq dengan tetu memang demen liwat be dengan mun bekoek kebae laguq mun paran temilik semame. Nggih. Araq malik side demen liwat atau balik empiran. Tu bau paoq om mun parak, bau paoq om. Liwat tegile tempung tereng mun parak borong baong. Pokok tebae dong pahale. Terus malik, mompot tek laeq uni. Sengan sapa aran no? Sengan anak masin bajang kaye karu namen intan lampaq seteruk uni. Nggih, uni niuran. Nggih. Nah, hal-hal maraq niki pun akan menjadi dosa. Nah, iye tebait lemaq. Muq do jelo kiamat no pasti dan pasti yaq tebait maraq basen ulama, wa yantakhibul khusama ala man zalamahu fid dunya. Akan diambil secara paksa dengan kance bemasalah pahale. Bait ye wis nyaur pahale. Pahale doang saq nyaur lemaq tu nggih. Sewah nepi pahale tebait, mun nani dose dengan no tebekeq. Jok ite, meni-menian terus, "Ya Tuhan kaji, kan tie kelueq pahale tie. Sementare samembe kendeqen bih, was," unin dengan nuntut. Aoq, lamun samo kebim no jaq, mule ie hasil pegawean, sekeq tebales, laguq lipatan saq sembilan no jaq ndeqn pegaweanan, manik Allah Taala. Ie karunien kaku no, manik Allah. Kan ie basen ulama, "Fasayyi'atu indahu bil misli wal hasanatu du'ifat bil fadli." Jadi lamun kelangean mut gaweq sekeq tebales setimpal, lamun solah mut gaweq telipat gandeang, laguq bil fadli, karunia Allah ndeqen. Meni contohan nggih. Contohan mangkin nanden dengan lu begawean biase nongkos pire lalo ngume misal. Ongkos dengan ngume nani 50 misal nggih. Terus demen oleq sejute tebeng sipin bale no, sipin bangket no, upaq aran no. Ndeqn ie, nah ie aran karunia. Maka Allah Subhanahu wa Taala bemanik lemaq dengan nuntut niki, "Oh, ni jaq ndeqn upaq ndeqn pegawean nie ni. Aku seno ndeq cocok lamun kebeng panjak." Mun ie jari bekel lemaq tame jok dalam surge. Nah, niki lipat ganda niki jaq ndeqn tebeng jok dengan saq nuntut. Ie ya jari bekel tame jok dalam surge. Nah, niki manik baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dalam hadis lain disebut, tatkala wabih dose samun tuntut isiq dengan saq kancen bermasalah, wabih pahale tebait. Mun napi manik kentro, "Wahai Tuhan kaji, wabih pahale. Karing dose ndang masih, laguq nani masih utangan. Mun berembe kentan nani apaan yaq bait tun?" Tetep mele nuntut dose, mele lepas jok dengan saq kancen bemasalah. Di situ dateng karunia Allah. Lemaq leq jelo kiamat. Coba unin han tetu nuntut niki teperintah siq Allah Taala, "Wahai panjak," manik Allah, "coba menoleh andang kanan." Mun ngengat andang kanan, maka-maka ngengat tu araq istane nyanter solahan. Nyanter solahan. Terus yang pun kah ngengat niki, ape mengat tu manik Allah Taala, istane ya Tuhan kaji nyanter solahan. Mun taoq epen tie manik Allah Taala, seepen liman lahu saman, dengan saq bedoe sine bebayah ye epen. Mun bejawab terus panjak niki, embe hai atao bejawab ki, atao bebayah leq akhirat. Sementare dunie doang taoq araq kepeng benang, mesti ape saq bayah? Anta, manik Allah Taala, side ie tao bebayah. Napi saq bayah? Maapang semetonem tie, manik Allah Taala. Nah, ie maapang dengan saq niki terus mun teperintah tame dalam surge. Oh, dendeq tame mesaq, jauq semetonem tie tame dalam surge. Mudah-mudahan ie entan lemaq tetuntut, laguq tetauq tame jauq dalam surge. Nah, niki manik Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut dalam kitab Misbahuz Zalam juzuk pertama. Hadirin hadirat jamaah sekalian, jarin dengan nine masih sunat kanggo. Laguq mangkin pire kali takbir dalam solat Id? Napi unin lapas niat? Usolli sunnata idil. Nggih, dene kene usolli sunnata li idil, salaq niki. Nggih, ape to salaq? Lam niki sing salaq. Napi artin? Coba bait artin. Usolli sunnata. Aku sembahyang sunat li idil fitri, untuk hari raya. Aku sembahyang sunat untuk hari raya artin. Nggih. Nah, iya ampun, menapi unin lapas, usolli sunnata idil fitri. Aku sembahyang sunat Idil Fitri. Idi itu menjadi mudhof, mudhofun ilaih daripada sunnata. Jadi, usolli sunnata idil fitri rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat hari raya fitrah dua rakaat turut imam, lamun berjamaah. Setelah doa, setelah baca napi? Setelah baca doa iftitah. Ya ampun takbir pituq kali eleq rakaat pertama. Di selaq takbir no baca tasbih enam kali, berarti demen takbir kepituq engkah baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Bareh rakaat kedua lima kali selain dari takbir bangkit, nggih. Allahu akbar. Malik kene Allahu Akbar. Jari lime kali. Eleq selakan niki bace tasbih empat kali. Nah, jari misal mangkin nggih. Misal mangkin dengan saq jari imam atau dengan sembahyang mesaq. Nggih. Walau nasiyat takbirat au syai'an minha wa syara'a fil qira'ah lam yatadarakaha walau lam yutimmal Fatihah. Anden dengan seno lupaq takbir saq pituq. Nggih. Lupaq takbir saq pituq. Atau syai'an min, atau ndeq separuh lupaqang. Wa syara'a fil qira'ah, wantaq mulai bace Fatihah mu lupaq. Bismillahirrahmanirrahim. Muni, mu lupaqan bace napi? Fatihah. An lupaqan takbir saq pituq. Berembe jari sembahyang niki? Kanggo tetulak bace takbir, lam yatadarakaha. Ndeq kanggo tulak lalo bace Fatihah, lalo bace, walau lam yutimmal Fatihah, walaupun ndeqman tutuq Fatihah. Ihtiram hayu. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillah, muq paran masih te Mekah bae. Mangkin muq kira mantep. Masya Allah, alhamdulillah, mangkin jaq tedoe. Sekecil doang niki, nggih. Ada wah, ante niki jam 11 kan 2 menit. Nggih. Jari lamun lupaq dengan seno bace takbir, nggih, mun mulai bace Fatihah, bismillahirrahmanirrahim. Mun ulang. Nah, ni iye to nengat tande watak takbir. Nah, jari basen ulama lam yatadarakaha, ndeq kanggo ye tulak lalo bace takbir niki. Ndeq kanggo tulak takbir, lolos wah timaq ndeq bace takbir. Nah, paden tante contohang maraq dengan saq lupaq betahiyat awal. Lantaran takbir eleq sembahyang hari raya itu ndeq termasuk sunat ab'ad, sunat hay'at lentame. Misal lupaq anani, ndeq bace, ndeq kanggo tulak. Ye basen ulama, "Fas sunnatu la ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardi." Lamun pegawean sunat seno, lamun tuah tame juk pegawean fardu, ndeq kanggo tulak. Ndeq kanggo tulak. Nah, iye pun ndeq kanggo tulak, terus lolos, nggih. Walau syakka fi adadit takbir akhadha bil aqal. Lamun nani misal, lupaq anani, ragu. Eleq masalah takbir, lamun masalah ragu, eleq takbir jaq bae saq kurang, romboq. Laguq lamun lupaq muan ha bace Fatihah, taoq nyan ndeq kanggo tulak. Bede hukum yafutu bit ta'awuz. Napi aran niki? Wa syara'a fit ta'awuz, bi khilafi ma law nasiyaha wa syara'a fit ta'awuz, bede hukum lamun mulai bace ta'awuz, summa tadzakaraha, summa tadzakaraha, kemudian inget, fa innahu ya'udu ilaiha. Ihtiram hayy. Nggih, jari lamun a'udzubillah dateng amejaq kanggo tulak. Kanggo tulak takbir. Bede hukum dait Fatihah. Lamun Fatihah tao mulai bace a'udzubillah, jaq bo ana paran doa iftitah tao lupaq bace a'udzubillah. Lamun doa iftitah tao lupaq, muam taq mulai bace a'udzubillah, jaq tutuq bates. Gah kanggo bace, ndeq sunatang malik atau ndeq kanggo bace doa iftitah, mulai leq a'udzubillah, laguq eleq masalah takbir saq pituq niki, lamun lupaq wah taq mulai bace a'udzubillah, make masih tesunatang kanggo tulak malik bace takbir. Nah, iye basen ulama niki, nggih, jari eleq masalah a'udzubillah. Laguq lamun wah dateng Fatihah, jari ndeq kanggo tulak. Paham jari niki? Nggih, mauq pas jam 11 niki, nggih. Mangkin sampun dateng Tuan Guru, tiang jari mukadimah doang, nggih. Mudah-mudahan napi saq met bahas niki ada manfaatnya, dan mudah-mudahan tican ada saq tao amalan sabar niki, nggih. Mauq hadirin hadirat jamaah sekalian. Nggih, mangkin akan dilanjutkan oleh Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Karim. Pada beliau tiang dawegang.